Bible katamnaobingli i hi thāda appreciate sālāk kahai mi maningsāmana, nganuilakha. Nganui kachang. Nganui kachang hi. Iwui ningli impression hi khikhala jiakha, chaksilāk kaji impression akha lei ching chi. Khikhala jiakha, Bible katam hi ari arai shailaga ngariklaga upai makhaleibingna, lairik tamlaga upai makhaleibingna Bible vākatamna hi. Da iwui ningliva Bible katamnaobingli khayangtālaga i ringsāya. Missionary akha sāda ramvākla sāpai, cities khangateilila kachungkhalila sāpai ya. Kha nana khiwuivang eina specific sālāk eina Delhi hi kapangkhui haokhala? Na Bible katam hi, na theology tamkahai, Varivarāwui otram ngathara kaji hi, nganui kachangwui eina, iva Bible tamlaga, theology tam hi tamlaga, i Varivarāwui otram ngathara da nana katam ka? Maningakha, aruihon hi theologians mi kachungkha leihaola. Shimli thāda otla maleithu, kasāla masāpaithuda, Bible la tamhaolu. Bible la tamhaiakha thāda mi hi mathāhaowa kaji, ava avāwui ningli khararnaobingwui concept li akha leiwo. Chieina na category chili kachipāli kazanglaga kathāda kazang? 1999 li EU camp li i born again sākhui, Varivarāli theikhui. Sāchi Varivarā, Nagawui ngachaili rimeikapta kachangli kakā chi ili sāngasakmilu da i seihā sāi. Tent akha semhai jina. Laga tent semkahai chili, khamong chili akha kapisanghai jina. Chi khikhala jiakha, "Come and know your future" da kapisanghai jina. Ngalā khamathābing hili girlfriend la sāngai jina chi. Katheithei ngalānaobinglila, as, athum chi iwui girlfriend sāngai chang da ningli khamachuk atamli wo. Music chi khangacheewui music, tangkhamang, tangmang tingkahai chili khangacheewui music khongsanglaga queue eina zangman chieina, aruikhui skeleton akha hokthanghailaga, "This is your future" da kapihai jina. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho latluishitda iwui chānphei hili Tangkhulnao saikorali welcome sāmiluishitda leiya. Aja zimiksho iwui chānphei hili Tangkhul Church Delhi wui Home Missionary Ojā Shangshim Shatsang, ali chānphei sākida leida leiya. A hi Delhi li zingkum shini Home Missionary sāda pamrākahaina. Chieina hili awui kashok kazang kala awui experience, ringkashi ringkaphā khararchan sāngarumsa da ina Ojāli khangahān eina, Ojāna ringphālāk eina mathān thathup eina, iya Ojā rāmilākra kaji ngahānkā theilaga ringphānāya. Chieina aja hi ana theologian akha sāda, missionary akha sāda, Delhi li kala Tangkhul ngaleili maningla miwui ramli ana experience sākahai, ana kahai hili ringkashi ringkaphāwui khararchan hi pheingarumsa da ini khi kasāda, ngasopamda khalei kasāna. Chieina nathumna mazatthuimihaila, pamlaga, yangmilaga katomilāklu kaji chi hāngngai. Ojā nana iwui chānphei hili ningtonglāk eina ringphālāk eina thāda mathān thathup eina rāzangkhami vang nali kachangkhat ningshi ringphāda leiya. Iniwui viewers bing vang kala iniwui audience bing vang na khalatta akhashi mathāmeida kha introduce sāmilu jo, ningshida jo, Ojā. Iwui aming hi Shangshim hoya. I hi Huishunaona, Tangkhul Church Delhi li Home Missionary zingkum shini sāhaira. Aja Ojā Kahorngamna kala Sosona Tangkhulli aniwui capacity chieina otram ngathalaga, ithum Tangkhulli apong ngatei ngateida eina, ashiwui social media hiwui through eina sokhami ngasāngasakda khalei hi vang i Varivarāli kachungkha ningshiya. Kala aja ngazanlāk kaji ilila hithāda invite sākhami vang ningshinaira Ojā. Iva thāda thangmeilāk kaji miva maningmana. Kha thālala, iwui thangkhamei, iwui sākathei, thāda hāngchitheira da kharā maningmana. Kha Varivarāna iwui mirinli Tangkhul Church Delhi hili otram ngatha khangasak hili, ili kathāda sokhami samphanghaira khala kaji chi sokhami akhamanglala hāngkhavai i apam hili kharāna. Ningshihaira Ojā ko. As, ningshinai. Thākha Ojā ini khaniwui thukmeida mazangranglaga, nana Bible hi kachiwui eina tamkhuikhala? Nawui thāda theology jihaora lei yang. Kachi eina tamkhui kathākhala kaji. Nawui schooling wui matanglila kateonao hāngmilu jo. Nana school hi kachiwui eina tamkā kathākhala ji. I hi Ukhrulli Infant School chili tamsāya. Kala iwui matric kup thākhuihailaga, ishāvā kato khani Shillongli pamsāhaokida, anina Shillongli lairik tamkhavai, college tamkhavai chili ngaranmida i chili, iwui class 11, 12 chili kātamkhuiya. Oh. Kala iwui Bible hi i, iwui BTh hi Coimbatore SIBBC chili sākhuiya. Okay. Kalida chi? Coimbatore li ne, Tamil, okay, okay. Tamil Nadu. Oh, Tamil Nadu li, ya? Okay, okay, okay. Laga iwui M.Div pa hina Trivandrum Bible College, hina, okay, Trivandrum li ne. Laga iwui MTh in New Testament, eina, i New Testament eina Greek eina sāi, specialization hi. Oh. Chieina iwui MTh hi i Chennai li Hindustan Bible College li sākhui. Nawui first ministry hina Delhi li kasā sākha khangateili sāsākhala? I hi Aizawl lila Bible College li iwui M.Div khuipailaga zingkum khani shikha Bible College li ojā vāsāya. Oh. Kala Arunachal lila missionary akha sāda i teacher missionary da Midland Education Center da arui khikha Mizo Baptist Church of Mizoram pasina kaso school akha leiwo. Chili zingkum khani vāsā. Laga iwui MTh khuipailaga i Trivandrum Bible College, iwui M.Div sākhavai chi, college chili Greek wui ojā zingkum khani vāsāi. Laga chiwui thili, since 2017 eina arui rāshungda i Tangkhul Church Delhi li home missionary sāda khalei. Okay. Tu nava kachungkha tamkhuilu ka. Degree pai buiting eina leida leilaga. Ara ina nali akha ngahānkhangai pana, thāda missionary akha sāda ramvakla sāpai, cities khangateilila kachungkhalila sāpai ya. Kha nana khiwuivang eina specific sālāk eina Delhi hi kapangkhui haokhala? I hi khareli Trivandrum Bible College li, arui khikha college li naoshinaobingli tamchitheilaga pamda khalei atam chitharan, ishiwui home missionary ithumwui ngasotnao khareli ithum college li Bible College tamrum kasā Tao Jimmy, ana ili thangkha call sārarāsai. Sangsim, a city li Tangkhulnaobing khanuithot semkhavai challenges kachungkha leidalei. Na ithum Tangkhul khanuithotbingli chukmachuimilaga, Delhi li na Varivarāwui otram mangathuingaimara. Na seihā sālu cho da ili call sākharā. Chithang eina haophoklaga ina Varivarā, i nana kaphungli kālu chilila i kaphungli vāra kho. Tampakli vālu chilila i tampakli vāra kho. Chieina aja ili Delhi wui eina hithāda missionary sākhavai horāda khalei hi, Varivara, nawui kaphaningna jiakha i sāngaiya da ina seihā kasā chili, Varivarana ngahānkāmida, khanuithotbingli burden leida i Delhi li ministry sākhavai kasangna. Okay, okay. Da hiwui hi kateonao thukmeida mazangranglaga, khararchan hi khikha masāranglaga, ara akhavak kateonao ungluisāna. Na Bible katam hi, na theology tamkahai, Varivarāwui otram ngathara kaji hi, nganui kachāngwui eina, as iva Bible tamlaga, theology tam hi tamlaga, i Varivarāwui otram ngathara da nana katam ka. Maningakha, aruihon hi theologians mi kachungkha leihaola. Shimli thāda otla maleithu, kasāla masāpaithuda, Bible la tamhaolu. Bible la tamhaiakha thāda mi hi mathāhaowa kaji, ava avāwui ningli khararnaobingwui concept li akha leiwo. Chieina na category chili kachipāli kazanglaga, kathāda kazat khala chi, ina nali thāda ningtonglāk eina iniwui viewers, audience bingwui ina nali thāda ningtonglāk eina thāda khangahānlāka yo cha. Iwui vangva, ina Bible khiwuivang vātamhaokhala kaji chi, i haokaphokli i phap matāsāmana. Bible katamnaobingli i hi thāda appreciate sālāk kahai mi maningsāmana nganuilakha. Nganui kachāng. Nganui kachāng hi. Iwui ningli impression hi khikhala jiakha, chaksilāk kaji impression akha lei chin chi khikhala jiakha, Bible katam hi ari arai shailaga ngariklaga upai makhaleibingna, lairik tamlaga upai makhaleibingna Bible vākatamna hi da iwui ningliva. Bible katamnaobingli khayang tālaga i ringsāi. Shillongli i class 11, 12 vākatam atam chitharan iwui ningli khi zangkhala jiakhava, ina i EU camp li, 1999 li EU camp li i born again sākhui, Varivarāli theikhui. Varivarāli theikahaiwui thili ina khangkachida seihā kasā chi, Varivara, Nagawui ngachaili rimeikapta kachāngli kakā chi ili sāngasakmilu da i seihā sāi. Laga Shillongli kakā atam chitharanli iwui college kaphā chi percentage mathālāk machithukida, thāda ina ningkachāng subject chi college khamathāli masamphangthukida, Red Labanli iwui vang physics, chemistry, maths combination hi kathum kazā chi admission chili samphangai. Ningli ringphālāka. Khiwui vangla thangkha mathangkha i kachāngli kāra kaji hi iwui kachihān, kala iwui ningkachāng, kala ila chiwui vang seihā sāi. Kha thangkha science exhibition Shillongli leida khalei college katongawui program akha leida ishi mi phangāli kapangkhuilaga chiwui exhibition li vāzang ngasaka. Chili vākazang chili ishiva khikha, thāda exhibition chili khikha demonstrate mavāsāmana. Thāda just thāda observe vāsā. Thāda observe vāsā, ya. Observe vāsā. Chieina akha, athum university bing, college bingna thāda sākahai chi, hila mathāi chang, hila mathāi da yangzat mamān jina chi. Kala yangkupser kahai thili, tent akha semhai jina. Laga tent semkahai chili, khamong chili akha kapisanghai jina. Chi khikhala jiakha, "Come and know your future" da kapisanghai jina. Okay. Chieina i ningli zangyangngaiya haina. Ina zangyangkhangaiwui reason maramva chiva, i hi seihā kasāmang maningla, iwui ningli, ya, Varivarana khamong somiakha i thangkhava NASA li research vāsāra, ISRO li thāda research vāsāra. Kachiwui laga ISRO kathā, NASA kathāwui information kachungkha thāda i pāya. Kala thāda astronaut bingwui khararchan i pāya. Chithākida iwui ningli khi rāzangkhala jiakha, "Come and know your future" da thākida, thangkha mathangkha i kachāngli kāra chang kachiwui malung tuk tuk kachi. Laga iwui ningli "Come and know your future" jihaokida, atam chitharanva nganui sap thuipop atam sāhaokida, ngalā khamathābing hili girlfriend la sāngai jin chi. Kala thāda laa sākatheibing, or chi maningla lairik themei jiakha, katheithei ngalānaobinglila, as, athum chi iwui girlfriend sāngai chang da ningli khamachuk atamna wo. Chieina i ningli khi rāzangkhala jiakhava, ina apam chili zangyang chieina machine kathā, computer kathā akha leilaga, ina chili vāyang chieina astronaut wui dress sālaga i chili kachāngli pailaga shokra kachi kaphaning akha. Kala Shillongli thāda XYZ leida khalei chi ningli, as, athum chi i girlfriend sāngai chang kachi. Athum chi screen chili rāshok chi ringphānāra chang da ila phaninglaga zang chi. Chieina chithāda zangmamān chi, music chi khangacheewui music, tangkhamang, tangmang tingkha chili khangacheewui music khongsanglaga queue eina zangmamān chieina, aruikhui skeleton akha hokthanghailaga, "This is your future" da kapihai jin. Iwui ningli, iwui kaphaning chukkhum chi, iwui world view chi, chili shape sāmi, Varivarana matailāk eina. Iwui ningli ina khi machukkhala jiakha, yo, this is your future, thangkha mathangkha ila skeleton hi onhaoki kaji chang, kaji chi, iwui ningli serious sālāk eina ili chi machuk ngasakhao. Kala iwui ningli machukda khalei chili, ta, okathuili scientist bing hi skeleton, beyond the skeleton chi mamachukvārar kajila, kaji chi phaninglaga, oh. Thāda chiwui kachāng chiva college vālala, chipa china ili haunted sāshon ningli, ya, Varivara, athangva i space li kāra da i ambitious sālāk eina pam. Ina ngalā khamathā, lairik kathem thangkhamei kasāng khararnaobing i preiva sāra. Ta hina mirinli khi darkar sālākla chang kaji chi ili serious sālāk eina machuk ngasaka, hon sāngasakching haowa. Ina kachāngli vāda, ina chi khi tongda, ngalā khamathā chi i preiva sāda i khi tongda, kathem thangkhamei laa sākatheibing china i preiva sāda ina khi tongkhala kaji chi, chipa china ili machuk ngasaklaga, ishāvā katoli, as, ishāvā kato hi atam chitharan NCF wui, a hi church wui kathāna akha sāi, iwui vangva a hi spiritual father na. Iwui manglārin ana kachungkha mold sāmi. Ana ili counseling khuimilaga, seihā sāmilaga, iwui ning chi ngaveng ngasaka. Kala iwui ning ngavengkahai atam chitharan iwui ningli, ina atam akhali Bible katamnaobingli, as, athum hiya ot maleimada katamna. Athumna sāda khalei hi thāda nemlāk eina phaning kasā chi iwui ningli haklāk eina, yo, Varivarawui otram khangatha kaji, okathui katonga kasema, Kala awungawui awunga Varivarā chili otram ngathāra da commitment sāki kaji kapai ot maningla mo. Varivarā chuimeikap kaji atam akhali Nagawui ngachaili chuimeikap kaji i sāngai kaji chi. Bible katam ina chuimeikapla mo. Nawui otram khangathāna chuimeikapla mo da i chithāda iwui mirinli decide sālaga i Bible katam samkaphangna. Oh, thākha na science exhibition chili masāsi jiakha Bible matamlapai da. Acha, science exhibition li mavāsāsi kaji. I mai Varivarāli katheiya naona. Yes. Born again sākahai mina. Kathāla i ningli Bible katamnaobingli, kala Varivarāwui otram khangathābingli, ina aja khayā, i athumli khayāshilāka. Aja ina hiyākha khayāshilaga pamkasā chiakhava i khayā mashisāmara. Ningli thāda Varivarāwui thāda otram khangathā mina chilala, ningli thāda, ai, athumva thāda upai makhalei vang eina hi sākazatna da ningli thāda ngavengmeida phaningsālapai iwui ningli. Laga ojā akhapana, na hi Tangkhul Church Talili home missionary sākasā mo. Chieina thāda chiwui experience nana thāda chiwui kashok kazangwui thāda experience nawui thāda ringkashi ringkaphā thāda kateokha Christian share sāmilu jo. Good news eina haophokngaiya. Yes. Bad news pa chi next li share sāngai. Okay. Good news. I Tangkhul Church li rākazang hili, ili ringphāmeikap kaji hānglu jiakhava, Varivarāli katheiya khararnao church li leikasā chi iwui vangva ringphālāka. I mai Bible tamsat sālala, atam akhaliva mai iva New Testament Greek eina iva specialize sākahaina. Kachiwui attitude, thāda ningli, thāda themkharek langkaso hi khaleisai iwui ningli. Kala iva Bible College lila teaching sākahaina. Iwui katamnaobing pastor thāda sāserda lei, missionary sāserda lei. Chithākha iva thāda something kachikathā kha, thāda ningli chiwui attitude langkasowui attitude i thāda zangsai. Kala Tangkhul Church Delhi hili kharā hili, iwui kaphaning chukhum chi, iwui world view hi kachungkha shape sāmiwo. Kathāda shape sāmikhala jiakha, church li rākazang chili, thāda okathuiwui information thāda, okathuina khangacham, otpam, kala information kachungkha acquire sākahai khararnao, thāda athumbing chi humble sālāk eina Varivarāli ngacheelaga pamda khalei. Kala athumwui family setting, athumna naongarāli kathāda parenting sāda lei, kachi katonga hi rātheilaga, yo, Varivarā, songai kazang kathei chang, kachi chi. Iwui vangva ina, i Varivarāna khamong somikha Tangkhul Church wui eina, Delhi wui eina ajakum zathaora. Kha ina zathaila mamalailākki kaji, ina ringphālāk eina phaningungchingki kaji chi, Tangkhul Church Delhi wui khararnaobing hi iwui ningli i mamalairalākmara, khiwuivang khala jiakhava, i ringphā kazang kathā athumli rāsangkapang. Iwui kaphaning chukhum chi athumna kachungkha shape sāmi china. Athumwui lifestyle, kala athumna mili interact sāda khalei, kala athumna thāda, kathāda society li athumna kathāda participate sā, kala naongarābingli athumna kathāda tamchithei, ringchithei kaji hi, athumwui kharing kharak hina iwui vang kachungkha sokhami ngasai. China good news na, iwui vang ringphāmeikap kaji, Delhi Church li rālaga ina tamkakhui, kachungkha tamkhui. Chi iwui vang good news na. Bad news pa hina maringkaphāla lei. Maringkaphā chi khikhala jiakhava, i Tangkhul Church Delhi hili rālaga ina otram khangatha hili, ithumwui society Tangkhulnaobing matailāk eina khanuithotbing ari arai shailaga, kala scam kathāli ot sālaga, kala yaron ngalā shuingaruilaga living sālaga pamda khalei katonga hi rātheilaga iwui vang hurt sālāka, wuk khananglāka. Iwui ningli ina thāda phaningchinga, yo, ithumwui society hi thāda vāshung haosi kaji, ithumwui future khida kaji chi ili thuklāk eina machuk ngasaka. Thāda mi kachungkha mai khamang kazā addiction hili vāzanghailaga masoktheila leida khaleila kachungkha leipapama. Tangkhulwui situation ithum katongana theikahaina. Hili thida khalei, zingkum akhali thida khalei hi, yaron ngalā thida khalei hi, thāda tharā maga hiva thāda kakāla ngavā china hi. Laga thida khaleiwui reason chi yangakhava kachungkha sā hi addiction, suicide. Khanuithot ngalā mathālāk eina leidalei, pangshap leilāk, yang pangshap leilāk eina leidalei. Khiwuivang eina depression leihao? Khiwuivang eina hiyākha nguida ringhaokhala kaji chi marakhali phaninglaga wuk khananglāka. I khalattala thāda kachungkha thāda encounter sākahai, personally encounter sākahaila kachungkhala leipapamei. Addiction hili zanghailaga mashoktheilui kaji. Or mirin shuikhangasai apongli, kharing kharakli makhamashung relationship li vāzanghailaga mashoktheilui kaji. Text sārāda khalei, chapshuishui call sārāda khalei, amei, i suicide sāhaora. Nana ili kathāda comment sāngai khala? Amei, iwui mirin hi eina kuphaora da ngalānaobingna chapshuishui eina call sākharā makhalei maningmana lei. Athumwui mirin broken, kaikazamlaga leida khalei. Katong hi thāda home missionary akha sāhaokida, Varivarana thao neomilaga tangli chipam kahaiya, Varivarawui representative na kaji mong eina thāda openly thāda call sākharā. Addiction wui eina zanghailaga, shokngailaga mashokkharar naoshinaobing call sākharā, athumli counseling kasā makhalei maning. Chiwui incident wui ngachai chili akha, thāda narrate sāpaila? Ma, sāpaira, sāpaira, hāng. Mai miwui amingva mahānglu. Ma, chi mahānglu. Ili thangkha thāda call sārāra sā china. Amei, i nali samphangngaiya da call sā china. Ai, i kato samphangpai, kathāo khala china. As, amei, i nawuili rāra sākha. Ai, iwuili marālu, ina nawuili rākha da i vā china. Chili ana ili khararchan kasā chi. As, amei, i Delhi li kāda zingkum maga shikha kāhaira. Ishāmei ini kāya Delhi li, laga scam li ot kasāya. Kala pheisā chi kachipsi kaja room hila puihaida leira. Kha inina scam sālaga pheisā samkaphang chieina ishāmei ini ari loshai, ari kapa. Laga ishāmeiva overdose eina thihaira. Angayā iwui mangshongli ishāmeina ili unghorāsāya. Chieina khararnaobingna hāngda kathinaobingna unghaiakhava thihaowa ji. Amei, ishāmeina ili unghaokida i thihaora, kha i thilala iva meifa zangva mavāngaimana. Chieina kazingramva vākhavai kathāda sāra khala da ili rāngahān. Ina ana chithāda khangahān. Varivarawui huikhamiwui shongfa apong chi chisimiya, hāngmiya, ala ringphāya. Kha thālala ana hāngda khalei chi, ali ina follow up sāchinga, kha thālala, amei, ari hiwui eina ina yamshokhaora da ina hotnalala i mashokrarmana da ana ili chapshuishui eina hānga. Ari hi i mashaingaimana. Ari hina iwui phasā shoingasakhaira kaji i thei, iwui kuingatok shoingasakhaira kaji thei. Ina hi shaiki ishāva ishāvā malung vātda kaji thei. Mibingna ili ningkachai kaji i thei. Kha i ari hiwui eina mashokrarmana. Khiwuivangla jiakha ngayā shongla mangshongli shopkai khari phunglaga ngalunggui puiting eina chotlāk eina phungzatsā. O marakhaliva amai tarenli tātungnanai chotlāk eina ringshilāk eina yakzatsā. Thui mathukakhava akhok sāngasailaga, pheipāng katong ngasailaga leisā. Ari mashaiakha mashai mavai. Amei, i khalatta i mararmana, seihā sāmilu da. Even arui rāshungda seihā sāmichingda lei. Naoshinaova chi, Varivarali ningshiya, ala hotnada lei, ala rehab li ungpamhailaga, aruihon kasika ngasāmlaga pamda lei chi incident akhana. Incident akhana, thangkha ili call sārāra sā china. As, amei, ishāmeili jail li phatop shimli tuksanghaora, chieina police katheinao maleikhala da ili call sārā china. Yo, i kato. Khiwuivang eina na police darkar sāhaokhala china, as, ishāmeili police li tuksanghaora, lock up li tuksanghaira. Kathāhaokhala china. As, amei yo pai malei. Ai, ngarailu i rāra sāki da vālaga, khararchan vākasā, counseling vākakhui atam chitharan, ameiva chi ala masāngailui kajina wo kasāva. Kha thālala masāpaimada ari mashaiakha mapampaithumada. Acharu laptop leiakha laptop chi khangphunglaga vāyormihao. O, ashi akatowui ot khalei lei chi khuiphunglaga khangateili vāngathuikhuimihao. Laga khongnainaobing mi katheitheili pheisā pokazat hi kathā hi leihaokida amei kathāda sāra khala da call sārālaga khararchan vāsālaga seihā sāngarummi. Chili i kato, nava Kathāmei khala nawui khararchan hānglu kachi atam chitharan, nao phangā leihaira sā jina wo. Sāmei chi. Sāmei chi. Chieina yo, ikto, kha, nava, nashinaoli, or napreivali, phaningkhaung atam mangavāli khala, da ina question sā jina. Chieina chi, maili thākha khotlaga, as, amei, naongarā lei kachila maphaningungmana ve, apreiva lei kachi, ipreiva lei kachila maphaningmana ve. Khiwuivangla jiakhava, asama ari chi kali khuisi khala chang kaji phaning kapham pana, naoli maphaningphāmana chi, apreivali maphaningphāmana chi. Ipreiva ini seihā sāmira da khavā chi. Literally, chara longda kahai mathei jina wo. Khiwuivangla ipreiva ini hi shimpanda zingkum kathum lāngngaira. Ini seihā sālāk kajina, Varivara, nao milu sai da, nao polaga Varivarali seihā sā. Laga nao leikhavai kaji ini hi hospital kathā doctor binglila khararchan sā, arisanglila vā jina. Ina chi wuklungli ngalāngda ina seihā sā jina, ya, Varivara, i kato aliva i avā sātheimeira sai. Kachi chi i Varivarali direct ina chili hānglāk kaji. Ya, i kato pailiva ina avā sātheimeira sai, da ningli thāda phaning chi. Marakhali wo, Varivarana ithumli somihailala, sokhami chi matheithu chi tangmang ngasak kahai. Hi khiwuivangla jiakhava, ithumwui khanuithot hi, hi khararchan kachungkha leiya, ina i kato khaniwui khararchan kahāngmana. Yes, yes. Khararchan kachungkha lei, encounter sākahai, experience sākahai kachungkha lei. Ina Delhi wui eina maringphālākla zatthuihaoki kaji, wuk khananglāk eina zatthuihaoki kaji, bad news. Hipa hi. Okay. Iwui ningli hiwuivang thāda khamachalaga i Delhi eina zatthuira. Ma, hipa hi ithumla hili pamlaga hikathā hi thāda mina sāda khalei vāda khalei chi experience katheila katheida leikha. Nana thāda ningtharlāk eina ningtoklāk eina thāda hāngkhami vang ringphai. Chili arui ina nali akha ngahānluiki jina. Okay. Arui ari rai shailaga Delhi li pamda khalei, or live in eina pamda khalei, or khangatei shui khangashai sāda khalei hi, athumna Delhi li kālaga, kasā kaphok ka, ari rai kashai sālala, akha sālala, maningakha ramwui eina ara ari rai shaihaida, ngarikhaida avavana control masārarla, hivak chihoka kahaina chungmeikhala, nawui experience li thāda, nawui theikhuili, nawui opinion hāngmilu jina va. Hiya opinion la maningluimana ojā. Practically, thāda ina khararchan sākahaibingwui thāda experience eina hāngki. Ina khararchan sākahai naoshinaobing, ithum Tangkhulwui leikashiya naoshinaobing, athum kachungkachā hi shimwui eina thāda ari arai shaiphalung kahai. Kala shimwui eina kaikhava Hebron lila kazang tharuk rehab li vāhaiya kajiwui khararchan hānga. Kaikhava Ukhrulwui, arui Ung Tangkhul region wui office lila vākahaiwui chikathāwui history khararchanla leipapamda lei. Kala kaikhava ramli mapampaithu kida, thāda ava avābingna Delhi li kaso kākahai chikathāwui khararchan leida lei. Kaikhava, aramwui eina zatthuihaira chieina aramnaobingna ringphānao chi, ya, ira, Delhi kākahai chi ringphānaira da mi kaikhava, thāda ringphāya kaji khararchanla thāda samkaphangva, samkaphangpapamda lei. Kha, hili kā chieina mathāmeikahaiva maningmana. Khiwuivangla jiakhava, ramliva ari masamphangmada, ari chi phākazat, kala thāda ari chi samphangkhavaiwui means apong chi sakmeikhar haokida marakhaliva, ari chi athumwui shaikhangai chi akha mashaila, thāda economy wui maong eina akha makhi shaira khala kajiwui. Chikathāwui thāda katharin leilaga shaiya kajiwui khararchan sāda lei. Kha hili kā chieina free eina samphanghaowa. Khor jiakha free eina samphanghaokida, ari chi shim Ukhrulli phangā shaikasā chi hili tharā shaihaowa. Chithāhaokida overdose zatkahai, chithāhaokida shuingarei thuikahai, mahan unglui theikathu kaji, chikathāwui khararchan. Kala Ukhrulli, say for example, zam hi lupā shākhani eina samphangakha hili shākha eina samphanghai kathā, paimeikahai ya, chikathāwui lei ya. Yeah. Okay. Laga, ojā ina nali akha ngahānngailui jina, iniwui topic hi, iniwui discussion hi thāda khararchan, chānphei hi interesting sāmamānda lei iliva. Honkam eina iniwui yangda khaleibing hila thāda interesting sāda leira, kāda leira kaji chi machuka. Aruiwui thāda khangari khangarā, sui khangasai, ari kashaiwuili hānghaola. Ramvak eina tharmathenglāk eina kālaga, hili ngasotnao khangaso machāmada, apam environment ramli thāda pamkasāli hili ringphāmeikharda freedom leimeikharda kapamhaida hili khangarik khuikahai, hili ari arai kashai khuikahai khi kasā maleikhala chikathāwui experience wui leikhala da kateonao thāda khararchan hāngmipai kha hāngmilu cho, ojā cho. Mai, i hi Kishangarh, Masudpur, Mihirpapur kala Munirka. Arui Munirka hi ithum ngasotnao akhana yangthuihaira. Khareli tang mati hi ina yangsangsā jina. Arui ojāna ngahānda khalei question hi thāda relevant, ithumwui society li relevant sālāk kaji. Kala ithumwui ava avābing ranu, shimli leida khaleibing ranu, hiwui awareness hi thāda saklāk eina khuingasakngai. Ningsāchulāka. Khiwuivang eina ningsāchuhaokhala jiakha, iva Delhi hili pamda khalei hi khanuithotbingli interact sālaga, ngasolaga, tangli ngasopamlaga, ringrumlaga pamhaokida, teomeida kharing kharakva thei. Kha yaruibingnala phap matānguimilu, iva hiwui area wui specialize kala expert chikathā miva maningmakho. Kha ithumwui society wui needs hi haklāk eina leihaokida, ya, i katongarābingli, i zarvungarābingli kathāda ngachonpairakhala kajiwui vang eina thāda iwui capacity chieina khangachonmakho, kha iva hiwui expert va maningmakho. Mai, arui ojāna khangahān chi, ithumwui khanuithotbing hi kaikhava class 12 tamkhuihailaga kachungkha hi ithumwui society wui background, ithumwui thāda financial hiwui kasak leihaokida higher study, further study mavākharar kachungkha leiwo. Chieina nganuichon eina class 12 kuphailaga, matric thākhuihailaga, hili ot thāda kasā kahai kaji hi kachungkha leipapamda lei. Laga ot sāra da kakābing, kala lairik tamra da kakābing hi marakhali ana khipāli kāngasopamrakhala kaji matheila kakā hi danger sālāk eina theida lei. Khiwuivangla jiakha ava avābingna, ai, thāda ishi shimkhur chili lei kajiwui kachiham akha. Kala naongarābingna, ai, iwui ngasotnaola Delhi li pamda lei. Chieina iwui ngasotnaoli kāngasopamra da naongarābingna hāng chieina, da khi mathāmana. Nana athumli kāngasopamra jiakha phānaira da thāda joka pāphā kaji hikathā hi kachungkha leida lei. Chieina joka chieina kalikathā ana kāngasopamda khalei mipā china ari arai kashainao sāsāakhava, ari shaithuihaowa kaji khararchanva leida leikho, chikathā. Iwui ngasotnaona, iwui roommate na hithāda ari test sālu kajiwui vang ina test sālaga aruiva i addict onhaira kaji khararchanla tarākha leida lei. Kala ngalānao kaikhava chaplaga ningai malaga kahāngla, khararchan kahāngla leida lei. Delhi li shimshong, shimkhur chamhaokida, sakhaokida, ishāva ishāvāli ngachonra, khāngkhuira, ishi apānaoli ina lairik katam ngachonra, ishāmeili lairik katam ngachonra da ngalānao Delhi li kālaga roommate machālākla kapam chieina party kathāli involve vāsālaga, chakashiya miva innocent sā jiva sā. Chikathā khararchan khaleida lei. Okay. Innocent sālāk eina kālaga, ana ngasokapampa china innocent masāthukida vātazanghai. Vātazanglaga kachikathā party kathāli thanvākahaiwui khararchan chapsisui eina kahāng leida lei. Or kachikathāva otpam makhamashunga otpamli introduce vāsāmilaga, otpam makhamashunga otpam chi vāsā chieina mirinli thāda mahan ungkapai, mahan khuiluikapaiwui mirinwui khararchan hāngkahai kala hāngda khalei, shokda khaleila leipapamda lei. Chieina ashi chang hiva shimli leida khalei, ya, ava avābingnala mai shimkhur sakhaokida joka kala ngasāsāpai. Kha shimkhur sakhaowuida nao chiwui mirin thāda, mirin chupta chāra tālaga regret kasā mirin ringngasakhaoki kaji chang chiya thāda phaninglaga maphaningvārarmana. Chikathā mirin ringhaoki. Chieina thāda avāvābingla, shimkhurbingla, naongarāli, ayarli chiho shokra jihaiakha, khanuk kazakzaklaga, yang kazakzaklaga, inaongarāna khipāli ngasopamda lei, kathāda pamda lei, khi ot sāda khalei, kala khi ana hili pamlaga, iramli pamda leilaga, awui capacity chi yangkhuilaga, ayarli shokakha ana khi ot vāsāra, khi sāshapra kaji hi, avāva theilaga ayar kaji, chihoshok hi darkar sāda lei, ojā ya. As, ojā, chi changla darkar sā kachang katei, ya, hiwui awareness hi nawui social media wui through einala cho, avāvabinglila, khavā shunglākranu cho. Naongarābingli leishiakhava, awuili capacity maleiphalungakhava, chihokashok khipā chang hi encourage masā. Kha aruihon ina thāda kateonao khikha katheili yangakha ithumwui Tangkhulwui trend hili, avāvabingwuili kaphaning akha leida leiwo. Ashinaopa hina pheisā chihonghaoda khongnaipa shila matheila, ashila vākha ishila chihovāhaora kaji hi avāvawui mentality li ayarli vāhaiakha inao hi ot sālaga pheisā earn sāphalunga kaji hi athumwui ningli leida leiwo. Na chithāda kateokha shānkhui ka mashānkhui do? Mai, chikathāwui khararchanla thāda ramvak aruihonva. Ramlila marakli ithum meeting ungkasāla ngavā papamei. Meeting ungkasā chili, thāda avāvabing kaikhava, ya, ashinaola chili pamda lei, chieina ishinaola ayarli chihoshokhaora, ngalāngvak phei ngasakhaora, kaji hi kathāva khaleiva leilākda leiye. Kha ithumwui avāvabingna kachungkha hili chihokaka hi, pheisā financially sound makasā eina chihokaka ka, maningakha thāda nawui experience, nawui experience eina thāda hāngmilu kajinava. Kachungkha hi shimkhurvak pheisā thāda maleithuda shimkhurli support sākhavai chihokaka ka, maningakha naongarā hi ramvak rāklala maungthāthuda hili kateokha discipline sākhuiranu da chihokakana kachipāna chungmeida theida leikhala nawui kaphaningli? Ojā, iwui observation kasāli, mayarnaobing chungkhamei hi ramli ava avābingna marākrar thuikida chihokaka khalei. Ngalānaobingva chungkhamei, chungkhamei kaji ko katongava maning. Chungkhamei ya? Ngalānaobingva chungkhamei ningkakawui sharuk changa. As i ishāva ishāvāli katomra, thakra. Ishi apānaoli ina thakra, ishāmeili ina thakra kajiwui khararchan kachungkha lei. Mai chi ngalānaobingnava ningkakawui sharuk eina thāda chongkashok zangda lei, kha mayarnaobingva upai maleimada thāda chihokahai chikathā mayarnaopa china kachungmeida lei. Laga ahopana, na hi home missionary sāhaomo. Chieina iwui theikakhui kaphaning thākha, iwui kaphaning thākha, ngayā tinglala nali machālākla phone kharāng vāda leira wo. Pung akha khani kathum even ngathor thāda pung kathum matilila rāda leira jila. Da hikathā atam hili na atam management kala kathāda sākhala, laga specially na ara ngalāla shimla khuihaira. Jiakha preivawui reaction kathāla kathāla, ya ting ya, sāpai leira, i siyama sāmira da, khi sākha, chiwui experience lila, hiwui area lila, teo share sāmilu jo, ja jo. As, ojā, ithumwui calling hiva thāda 24/7 ne, ithumwui calling hiva. Varivarana ili hokahai chi ila doubt masāmane, i ringphāye. Chieina marakhali thāda ngayā ting atam chālākla horālala, iwui vangva i thāda mind masāmane, i ringphāye, chikathā ngavā papamei. Marakhali thāda people pan leida leilaga, thāda iva iwui phone hi iva silent eina mahailākmane, kala switch off la masāmane. Khiwuivangla jiakhava, kachikathā mi darkar kasābingna call sārākha, kachiwui vang eina iva iwui phone hi thāda akhon thāda sākapai chieina hai. Mai ojāna hāngkahai thāla, hikathā incident hi thāda shokkapta lei. Marakhali kashuirakhan, yo, amei, Mister A chi overdose eina thihaira chi. Yashong mahāngkharā maning. O, ali kashuirakhan hospital khuivāhaira kaji chi mahāngkharā maning. O, marakhali ali kameo zanghaira chi. Ali kachāhaira, seihā marāsāpa mipai marāla kaji hikathā hi thāda shokchingda lei kashokva. Kathālala ithum chiwui vang mind la masāmane, ithum ringphālāk eina sāzatda lei. Horāmilu, chikathā leiakhava. Khiwuivangla jiakhava, Varivarawui otram khangathane da ithum ringphālāk eina otram ngathuda khaleine. Mai ishi bavula, thāda ili katomlāke iwui ministry kasā hili chang. Thāda marakhali hi thāda ngayā ting hokharā khangatei leilala, thāda ala mind masāmane, khiwuivangla jiakhava, hi ina sākhangayine kaji chi ala, thāda honor sāi, respect sāi. Incident akhala share sāuke. Ma, hāng, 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 ja, hāng. Ma, thangkha, arui pung thāda khani kathā hili call sāra jin, amei Sangshim. Apam katāvali, sorry, apam katāvali ho. Oh. Ya, amei Sangshim, seihā kharā sāmilu. Ithum yaothuilaga, a hi kameo zanghaowe, chieina chotlāk eina leidalei. Oh. Da kali khalei chieina apam chi tālāk, apam chili. Apam chi tālāk, ya. Oh. Laga ngayā ting chili, laga apam chili ila mathei chi. Oh. Chieina iwui ningli, yo, kathāda sāsikhala chang, da ina phaninga. Da rāke, da ngayā shong chi. Ngayā ting, thāda apam shongfa, thāda matheilala, arui, ashina lingcho rāmi jin wo. Chi phāvālaga vātā jin, vātā jin. Hivak yaronao kathum, hivak yaronao kathum. Apheili yaronao thāda, shanaobing tukshanlaga, thāda pam jin chi, chili. Ina seihā vāsāmi jin. Ina ali hānga. Hey, azarva. Nathumna mi kachungkhali seihā sāmilu, hithālu da, nathum katonganala hāngngaira kho. Shimvakla, visionaries binglila, or seihā kasābing group lila athum call sāungserra chi. Athumnala seihā sāngachonda leira. Kha important sāmeikap kachiva, nana seihā kasāpa chi kho. Mina seihā kasāpa chili important sāi. Mina nawui vang thāda ning ngateikhami chipa chili important sāi. Kha important sāmeikap kachiva, nana ning khangatei chi kho. Nana ning ngateilaga nawui mirin Jishuli hamsanghaiakhava, Manglā Katharana nawuili zangpamhaiakhava, Chipee china possess masāpaima kho. Chieina rimeikapta na chi phaptāki kaji kho. Chieina, Varivarāwui mangāliva ning khangatei katonga khuisangpaisera, ngahānkāsera. Kha ning makhangateiya seihā chiva Varivarāva mangahānkāma kho. Chieina ning khangateiya seihāva Varivarāva ngahānkāmi. Chieina arui na ning ngateilaga seihā sāakhava ngahānkāmira. Kala Jishu hi Manglā Kathara hi nawui wuklungli zangpamhaora. Nawui wuklungli Manglā Kathara zangpamhaiakhava, Mister X Y Z na seihā sāmilala, chi matter masāluimana. Khiwuivangla jiakha Manglā Kathara zangpamhaiakha Chipee marāzangpai phalungmana. Chieina important sāmeikap kaji chi athumna seihā sākhamipa chi maningma kho, nakhalattana, ya, Varivarā, i yonhaira kho. Ili nawui nao sāngasakmilu. Iwui morei pheomilu da na ning ngateilu da. Ina kahāng chieina, amei, i chi sākei da. Ning ngatei jin, ning ngateilaga seihā sā jin. Ithum katongla pāng khānglaga seihā sā jin. Alungthungli seihā sāda leilaga, ila seihā sāda leilaga, water bag eina ili thuitham jin. Nali thuitham. Ai, seihā sāla pamda lei, ina kashi sākhui yo. Jishuwui ming singda ili seihā masāmilu da water bag eina thuikatham chi ila kashina. Ya, da. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, ila. Iwui seihā kasāpa chi ila. Khi sāra chi malailaga kasi kava. Khi kasā jin, jin. Jishu ming singda seihā kasā. Thālai makapa chi zathuihaolu. Da seihā sā jin ala mathāhai. Okay. A mathākahaiwui chili ya, makapha chibing ali disturb sālui kaji khararchan masālui. Chieina ithumwui society li misunderstanding. Thāda, khanguiya ithumna shitkasang akha leiwo. Chi khikhala jiakha ithumwui society li thāda kameo zange, rai zange, or hithāi kajiwui makapha Chipee china kapiklaga ithumwui society li atam akhali Vareshi masāranglaga hikathā kachungkha leisai. Aruiva ithum Vareshi William Pettigrew rālaga Vareshi sākahaiwui thili ithumwui kaphaning chukkhamachuilaga kachungkha changes va kharāva rāhaira. Makapha Chipeeva from the beginning, he is a liar. Ava kakapik ani, yang. Kakapik chieina ithumwui Tangkhullila deceive sākahai kachungkhala leida lei. Arui ithumwui society lila makapha Chipee china kapiklaga Mister X Y Z va aming khuilaga thāda makapha Chipeenava possess va kasā chikathāla. Chikathāwui khararchan incident kachungkhala leida lei. Kha Jishu Khristali khuisangkahai atam chitharan makapha Chipeenava possess masāla, mai disturb kasāva leiya, kha possess kasā chi maleimana. Okay. Hipa hiya, thāda. Laga ojā hobana yang. Nana Delhi li machuk kasā Vareshibing hi. Delhi li pamda, iwui question chi hina. Delhi li pamda khaleiya ithumwui Vareshibing jihaorali yang, or nawui church member. Nana Delhi makāranglaga machuk kasā, phaning kasā. Chieina mathāmeisāka, maningakha zakshimeida pamsākala, ithumwui thangthangwui mirinli thāda shokda khalei, zangda khalei, sāda khalei ya, Vareshiwui rinli, kazat hili, thukmeisāka, shallow sāmeida zatsākala jina. Okay, ai, ojā, ningshihaira, hiva ila apong khani eina shokli wo. Okay. Mai, Delhili khangariknaobing, naoshinao kahāng makhanganā kachungkha leiya, chi kathei wuk khanang. Athang ina hāngngaira. Ringkaphāla leiya, ringkaphā chi khikhala jiakha, khararnaobing, khanuithotbing, kaikha Vareli committed sālāk eina genuine sālāk kaji mi kachungkhala leipapama, chiwuivang ringphāya. Kala ithumwui society Tangkhulli, iwui observation li, ithumwuili darkar sālāk eina leida khalei, ina kala ithumwuili challenges leida khalei akha khanila hāng, mahāngpaira. Hāngpaira, hāng, hāng. Ithumwuili haklāk kahai challenges. Iwui observation ko, hiva hi iwui observation ni. Iwui observation nguipai. Ya? Iwui observation li, ithum Tangkhul society li, or ithumwui society li, ithumwuili challenges haklāk eina leida khalei maram akhava chi unforgiveness. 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 Hi haklāk eina feel sāi. Ithumwui society li haklāk eina ithei mapheokhami kaji hi chang. Mapheomi khangarok. Mapheomi khangarok kaji hi iwui thāda observation i haklāk eina thei. Ithumwui Vareshi kasāli hindrance sāda khalei hiva hila haklāk kahai akhana. Khiwuivangla jiakha, Jishuli ithumna khuisang thang, kala Jishu iwui huikhami sālu jithang ithumli nature kathar akha sangmihai. Nature kathar chi khikhala jiakhava, pheomi khangarokwui nature hi ithumli sangmihai. Kha ithumwui Tangkhulwui Vareshiwuili contradict sālāk kaji nature akha chiva unforgiveness. Khiwuivangla jiakha Jishuli ina khuisang thang, i nawui nao sāhaoki jithang ithumli pheokhamiwui nature hiva Varivarana ithumli sangmihai. Kha contradict sālāk eina leida khalei chi Varivarana ithumli nature kathar sangmihailala, ithumna mapheomila leida khalei hi ithumli haklāk kajiya ithumwui hindrances akhana. Kakhane, ithumwui challenges, hindrances, iwui observation li hila. Akha hina khikhala jiakhava, lack of role model. Hi thāda theida lei. Mai committed sālāk kaji khararnao kachungkha lei, Vareshila kachungkhala leida lei. Kha Vareshinao akha sāda Jishuwui acham, kala Vareshinao akhawui asak avat hi mathālāk eina thāda machithei kharar kaji hi ithumwui society li haklāk eina theida lei. Confident leilāk eina, as, a hiva chang songai kazang khatei ve, a hi Varivarawui azaklāk kaise, as, ina ali khararchan sālala da confident leilāk kaji khararnao tarākha makhalei chi ithumwui society li haklāk kaji challenges akhana. Challenges khani himang share sāmake, ithumwui society li matailāk eina thāda unforgiveness hi leida khalei hi challenges haklāk kaji akhana. Kala role model tanglāk eina leida khalei hi. Khaleiva lei ko, kha tanglāk eina leida khalei hi. Yes, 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 thāda ithumwui challenges akhana. Chungda maleimana jina nana kahāng ya. Laga akhavana, hina ngahānkapaini kha mangahānkapaini khala matheimana. At any point of time, nana Tangkhul Church Delhi li home missionary akha sāda rākapam hi regret kasā maleilākla? As, i hili makasāla khangateili vāsāsāsi jiphāra. O hithāda, thāda nawui ningli thāda disappoint kasā moment kathā masamphanglākla? Ina athang haokaphokli ojālila hāngngaira. Iwui vang i Delhi li rāda khalei hi Varivarawui calling na da mayālaga i rāi. Chieina ringkaphāla kachungkhala lei, ringkashila kachungkha lei. Thāda apong kachungkha eina frustrate sākapaila kachungkhala lei, kha i regret masāmana. Khiwuivang regret masāmakhala jiakhava, iwui ningli i clear sāi, ina Delhi li rāda khalei hi. Varivarana ili darkar sāhaida, ili Delhi li rākhangasakna. Varivarawui purpose leihaida ili Delhi li chipamhaida khaleina kaji ningli conviction haklāk eina leihaokida, iwui ningli i disappoint masāla, i discourage masāla. Oh, ringphānai ojā. Laga nashi home missionary hi kayākha leikhala hili? Aruirui hi ishiwui home missionary hi, ishi chishat leida lei. Matailāk eina nathumwui ot ngarutbing hi khi meimei khala, home missionary chishat yang? Matailāk eina nathumwui ot ngarutbing hi khikhala, kathāda mei? Ithum home missionary chishat hina tang tang hi ngatei ngateida cover sāngarok. Okay. Athang ina hāngngaira, iva khare, yes, yes, Kishangarh, Mashutpur, Mihirpapur, kala Munirka hi yangsang sāya. Kha Munirka va aruiva ishi home missionary kathar akha rāzanghaokida ana yangsangda lei. Chithākhamei eina ishi home missionary bing chila tang tang thāda locality li chang ngayarlaga hai. Home missionary tang tangli leida khalei hi thāda challenging sālāka wo. Ithumwui responsibility hila chang. Kathāda challenging sākhala jiakhava, thāda okathui hili khamathā sāra kaji hi saklāk kajina wo. Chakshi sāra kajiva hi pai jidala. Khamathā sāra kajiwui kasak kachungkha lei. Khamathā kasā hi khiwuivang sakhaokhala jiakha Bible li kapā atam chitharan, our flesh. Ithum asā hina oppose sāshonna jina wo. Ithum asā hi khamathā kasā hiliva chang, ithum asānala oppose sā jina wo. Kala khamathā kasāwui kasak akhava china ithumwui social system, kala ithumwui environment hinala khamathā kasā hi oppose sā jina wo. Kakathumali, chipi hinala khamathā kasā hi atam kachida oppose sā jina wo. Chithāhaokida khamathā kasā hi saklāk. Tang tangli ithumna naongarābingli yanglaga, worship rālu, worship rālu kaji hi akhashimang maning, khanishimang maning, kathumshimang maning. Hey, ikato, worship rālu. Hey, acharva, worship rālu. Church kālu, church vālu da seihā sāmida khalei, call sāmida khalei hi chang, follow sālui kasālui, sālui kasālui kajina wo. Chieina tangdala sak kazangkhat kajina. Kasakda khalei chi ithumla phaptai. Khiwuivangla jiakha ithumwui phasā hina khamathā sāki kaji hi support masāda thāmana. Ithumwui social system, environment support masāda thāmana. Khiwuivangla jiakha Delhi kathāwui setting hiliva, i ot sāda leiya, i ngasāmkhuira, hapta akhali chutti akha shi kasānda. Thākhava chutti akha kasā chili i kasang chon ngashu khavai leida lei, i ngasāmkhui khavai, i kathāwui thāda yang. Thāda hithāda environment hi commitment maleiakhava chang, i Varivarali genuine sālāk eina i worship sāra kaji commitment genuine sālāk kaji maleikha saklāka. Kha mibing hi kachi tharan soft sā, kachi tharan response sākhala jiakhava chang, a khanang haira, chot haira kaji atam chitharan soft sā jida. Pandemic atamli, COVID-19 atamli, ishi TCT wui home missionary bing hina thāda mi more than 300 hili reach out sā jida. Sam kathāla khuivāmi, thao kathāla khuivāmi, motheila khuivāmi, chatla khuivāmi, even cement tangdala vāsāmathāmi jida. Kazā haida yo? Kazā haida. Laga kha kazābing, mi katongana, ali kazāda leida. Even shimkhur eina tangdala mangahānluila, room ngateida pamkahai chili ithumna vāthankhuilaga hospital li thanvālāk jida. Chikathā atam chitharan, ya, da soft sāhaongava ji. O tang tanglila kazā haira jiakhava, ya, mei ili kazāda lei, hospital li thanvāmilu. Mei ili kazā haira, seihā sāmilu da soft sāhaolaga seihā vāsāmi, khararchan vāsāmi. Chithākha wuklung ningliva makuitālaga, ya, mei chang, iwui khangazan chang, i worship vāngayi phalung, i church kāngayi phalung chi realize sā jidala, kha practically sālu jiakha masākharar kachungkha leida khaleina wo. Kha ithumla give up masāmana. Atamli yang continually thāda ithum follow up da thāda sāchingda lei. Matailāk eina ithum home missionary bingna khi ot sākhala jiakhava, tang ishiwui hi tang tangwui atam ngatei. Mi kaikhava thāda Saturday thangwon athumwui, chiwui context athishurda. Yaruiwui vang zākapai da kaikhava Saturday thangwon Bible study kasāngva, kaikhava Wednesday li sā, kaikhava Thursday li sā, kaikhava Friday li sāda atam chi ngatei ngateida. Oh, thākha Bible study sālaga phonda worship zangnar haina Bible study chi ya? Bible study chili worship. Hi tang tangli thāda kasāda lei ya? Tang tangli. Oh. Mai, chithāda. Thāda worship sākha mi tang tangli kayākha shikha rākhala? Arui ina yangsangda khalei iwui tang hi, Kishangarh kathā hi Tangkhulnaola kapamei. Laga mila worship va rai. Thāda around thāda 30, 40 kathā hi. Oh, 30, 40 kathā ya? Kishangarh. Kha shim pampailākla, shim chi hiwui challenges akha leida khaleina. Ina thāda ningli, Marakhali thāda ringphālāk eina, ya, Varivara leishinai chang, ningshinai chang da phaningkhaung chi hina wo. Ithumwui simpharāli pamserhao kida, shim kahak hi, Kishangarh kathā, Meher Baba kathā, Masudpur kathā hiya, shim kahak mazangmana, family la yākhala maleimana. Kala family akha khani khaleibing chilala, tolop kachungkha kazā mi maning jidala. Tolop kachungchung kazābingna hikathā apamli marāpamngai. Thāda mathākhamei apamli vāpamngai haokida chang. Chieina simpharā chikathāli pamkazat chi, shim ngacheetor eina worship kasā, silent room mit mitālaga. Nathumwuiva AC sanglui jidala. Summer atamli. Kachili mi 30, 40 AC mazangla ngacheetor eina fan khaningaila pamda khalei, fan masi eina dala sāda khalei chili. Thāda Varivarali khorumra da genuine sālāk eina da kharā mi zanglāk kachina chi. Genuine sālāk eina rikazang maleisi kaji. Kasā chili shim kateonao chili. Ngacheetor kahai chi khipā rāra khala. Kha genuine sālāk kaji chikathāla leipapamda lei. Chieina simpharāli pamzat ngarokserhao kida shim kahakva thāda saklāka, kha family akha khani shim kahak leida lei. Laga family akha khanina AC kasangla leida lei. Chieina marakhali ngasan sālaga, ishi worship va hikathā hili sāchinghaosa va kahāngla ngavaiya. Chikathāwui kasak leida lei. Okay, thākha hapta akhali akha chi thāda Bible study cum worship thāda leida lei, ya? Lei, chikathā. Kha house visiting va lei ko. Oh, house visiting, ya? Thāda any time na house visiting. Any time, every day, ya? Every day. Okay, okay, okay. Nana thāda home missionaries akha sāda ringphāmeithui kaji atam hi khikhala? Ina ringphāmeithui kaji atam hi, marakhali iwui care group member bingna, ishiwui tangnao sinaobingna, thāda ya, da ning khangatei kathā, o Varivarali phākhaung kathā chi ringphā kasang kathā. As a missionary akha sāda, ya, mai, i thāda Varivarali hamsangngaiya. Ili huikhamiwui apongli, or ili hiwui apongli da khararchan sālaga ithumna huikhamiwui Varivarawui apongli tamchitheilaga athumna thāda repent kasā chi, ning khangatei kaji chi ringphā kachangkhat e. Thāda yang ringphāya kachangkhat ringphāya, chikathā chi. Nana Delhi li first home missionary sāda kharā hili, nashi home missionary kayākha leisākhala? Ishi home missionary va i kharāli. Chiwui atamli mi kayākha leisākhala, chishat leisāpapamla? Chishat leisāpapamei. Okay. Ningkhong chi. Thākha aruila thākha chishat chi leipapam chi lei ya? Okay, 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 okay. Laga khangatei ot ngarut kathāmei khala ya? Share sākapai leikha? Ot ngarut jiakha. Thāda nathum home missionaries akha sāda khangatei tangtangli house visit, khangatei maningla khangatei leila? Ishi hi, ishi home missionary bingwui pangshap akha shokkhangasak hi khikhala jiakha, every Monday hi ishiva staff meeting lei. Every Monday chi ishiwui church office leida lei. Nan Ruber Saraili yang nan yang chili. Chili seihā sākhuilaga haptawui lungli kathāda zathaira, kala haptawui lungli kathāda zatvāra kaji pastor na thānlaga kashok kazang thāda share sāngaroklaga seihā sāmi khangarok kaji chi. Okay. Ringphālāka chi. Thāda motivate sāi, kala chiva china boost sāi, thāda yang. Ringphāi. Na home missionary sā hi zingkum kayākha haira do? Shini. Shini. Zingkum shini ya? Zingkum shini. Then ara Tangkhul Church Delhi hili home missionary masāluiki jina da. Na hi ara Korea li nawui PhD khuikhavai, doctorate khuikhavai vāhaoki jina da ya. Then na chiva vāngaimeida leiakha, ya, hili pamngaifai da, ning khani sālaga pamda khalei kathā situation marāda leikhala arui hi? Iva kharewui eina, Varivara, i lairik katam vāki. I lairik chuimeida tamngaiya Avā. Khiwuivangla jiakha, nawui tui i thukmeida theingaiya kaji iwui seihā kasāna, kala iwui kakahaona. Chieina kharewui eina seihā sārāshunglaga, thāda i university kachungkhalila apply la sāpapamei. Kha ithum shimkhurwui kasak leihaokida, pheisā ithumva background li saklāk kaji background li rāhaokida, university thāda samphanglala lāk mavākapai kachungkha leihao. Chieina hili ina thāda ot sāmamānlaga thāda aruiva South Korea li thāda vāhaoki kaji chi, ipreivala ringphāi, ila ringphāi, ishi shimkhurla ringphānai. Yes, yes, yes. Iwui thāda Varivarali seihā sāmamān, iwui wuklung ningli, Varivara nana ili khamong somi kha nana provide sāmira kaji i shitsanga kaji chi. Thāda iwui ningli chida leishon. Varivarana ili khamong somi kha ana, iwui darkar kasā kala katonga provide sāmira kaji iwui shitkasang. Okay. Chieina chālāk eina Varivarana chikathāwui shongfa chi kharei rāmiya. Okay. Thāda iwui kashok kazangla katonga thāda khangkhuiki kajiwui, thāda chikathāwui. Archungva first semester va ina paid sāra. Okay. Kha iwui ningli achonthang akha chi, yo, iwui lairik katam hi mavāluipaini ka da wukkhanang akha rāya. Oh. Chiva china khikhala jiakha, ya, ishi pāvawui phasāli kateokha problem leihaokida ultrasound kala MRI kakhui chili awuili thāda sāra kaji chi hāngkhalei da iwui ningli, oh, thākha iwui hi achawui fall pāli maningla spring pāli ngashunvāhaosa ka, kajiva chi ningli thāda rāzanga. Khiwuivangla jiakhava operation sāra, laga operation sāki kajila achawui kachāng, achawui kachānglala last week. Laga ina zatki kajinava next month. Thākha chi ngalāngda thāda chiwui, zathaoki kajiwui ningli thāda, yo, ishi pāva mangli kathāda hairakhala. Thākha iwui katampa hi achawui fall li maningla spring pāli vāhaosa ka da ningli chukkhamajuva leiya. Kha ishi pāvanala panglāk eina katomda lei vāhaolu kajiva hi chang. Kha iya lairikva tamngailāk eina leida lei, vāngailāk eina leida lei. Seihā sāda lei, Varivarāwui phākhamei mathākhamei chi khi rāshokni kha matheimana. Nawui vangla, nashi pāvawui vangla, Varivarāna yangmida thāda tazam, yeah, taram eina katonga kupsanglaga nawui katam kashi chila, nashi pāwui kazātla railākranu kaji thāda, iya thāda khi sāngai. Ningshinai, ojā. Laga akhapana, nana arui Korea li PhD shoksāki kaji hi khiwui area, khiwui topic li khala chiva chi kateo share sāmilu. Okay. Ina iwui proposal misangkahai hi peace and conflict wui apong hili i research sāngaiya. Laga peace and conflict hi thāda ithum Naga kala Tangkhul particular sālāk eina hiwui hili limit sāra. Kala Bible hinava Matthew li focus sāra. Oh, Matthew li. Khiwuivangla jiakhava, peace and conflict, concept of peace and conflict in the book of Matthew hi thāda matailāk eina i research sāki kajina. Khiwuivangla jiakhava, Matthew longwui atam hili Jews wui chiwui context wui atam chili, arui Jews naobing hila Rome naobingna munglaga pamsā kajina. Chieina Rome naobingna Jews li munglaga kapam atam chitharan, thāda athumwuili issue kachungkha lei. Issue chi khikhala jiakha Jews naobingna Rome wui azingli mapammara. Ithum Roman nao maningmana. Ithum Jews naobingna Varivarāna ithumli hokhui kahaiya, somi kahaiya country akhana. Chieina ithumli liberate sālu kajiwui, chikathāwui ning chi lei kajina chi. Chieina chikathāwui atam chili Jishu Khristana peace chingri kahai, conflict na puiting kahai chili Jishu Khristana chingri kahai da rātamchitheida khalei hiwui apongli i thukmeikharda research sāngai kajina. Laga research chi sālaga thāda ithumwui society li kathāda apply sāpaira kaji chi yang, kala ithumwui mina peace kala conflict hi ithumwui society wui ningli kathāda machukda leikhala kaji chi relevant sāmeida phaptākhavai i topic hi interesting sānada leiya. Hi zingkum kayākha vātamki jida? Simeithuida zingkum 3 rai, sāngmeithuida zingkum 5, within chiwui lungli kupsangkhavai sāki kaji. Okay, okay. Tamkhuilaga chili pamhaora da masāpaimara ko. Ya, iwui wuklungva. Aruila thāda Naga khanuithotbing katongana India sālala iva thāda Naga sāmara, khiwuivang Naga sāmara da pamda khaleina ya. Iwui wuklung, iwui ningli ina phaningching kaji hi. Khareli Bangalore li akha chi college akhali visit vāsā kajina wo. Visit vāsā chili college wui principal hi Khongjainaona wo. Chieina aruiva ini khararchan kasā atamli, na kachiwui eina khala da ili ngahān kajina. Chieina iva ara Tangkhulwui north vakwui extreme corner Myanmar border wui Huishu kaho apam chi. Ya, leishi. Hāng kajina wana. Yo, da ya kathā chikhala chi. Na Chingai da mathei chi, thei chi. Chingaiwui kaphung chili Khongjaiwui khu akha lei da nathum masā. Chi ai i masā chi, ya, Khongjaiwui khu akha leisāda. Chiwui khu chi awunga shanao mayar chi ina da ana hāng chi. Oh. Chieina ana statement akha hāng wo. I am a Kuki not because I want to be Kuki. But God want me to be Kuki, that's why I'm a Kuki da hāng chi chi. Okay. Iwui ningli kachungkha realize sā kajina. Oh, thākhava, ina Naga sāda khalei, ina Tangkhul sāda khalei, iwui choice maningla mo. Hi Varivarāwui choice la mo. Chi Chithākha Varivarana ili Tangkhul akha sākhangasak hiva Varivarawui choice na, Varivarawui purpose na, Varivarawui kaphaningna. Chithākha i Tangkhul akha sāda, i Tangkhul kashunglāk chi Tangkhul akha sāra kaji chi i ningli lei. I chili vailala. Ya, ring ma. Hakhamei chuikhamei otpam over sālala. I wuklungva thāda. Thākha nawui ara hi chili vālaga tamkhui tamkhuilaga, chi khuiphunglaga hivak unglaga, ya, ungtam, ya, seoga kajina yang. As, mayāngai Varivarawui tui mathālāk eina phaptāngai chi. Ara iniwui hi akuplam rāmamanda ina nali akha hi ngahānngai jina. Aruihonwui shokrāda khalei khanuithotbing hili nana thāda hāngchiphun khangai, hāngkhangai leila? Chi kateokha hāngmilu cho. As, ithum Tangkhulwui khanuithotbing, naoshinaobing. As, atam hiwo. Marakhali atamli, atamwui maram khararchan kasā atam chitharan ithumna wuk khananglāk kaji akha lei. Chipa chi khikhala jiakha, it is too late kaji hi wuk khananglāk. Chieina it is too late, huinahaira yo, iwui mirin huinahaira chang kaji atam chi marāranglakha, ya kato, acharu ngarā, it is too late kaji atam chi marāranglakha, as, nana sākharan chi, ot chi mathālāk eina sālu. Atamna khipākhali mangaraimana. Kala atamna khipākhali kala excuse la masāmara. Chieina atamwui alungli mathālāk eina ot sālu kaji chi hāngngai. Delhili rāda khalei hi ithum katongawui purpose hi to live a better life. Mirin mathāmeida ringkhavai kajiwui vang ithum Delhili rāda khaleina. Lairik katamnao ranu, ot kasānao ranu, thāda whatever, thāda nana khiwui vang Delhi rāda khaleikhala jiakha, mirin mathāmeida ringkhavai vang Delhili rāda khalei. Kha mirin mathāmeida ringkhavai jihaokida Delhi hili choice haklāk eina lei. Chi khikhala jiakha mirin ringkhavai hi na zakkashi ot sālagala mirin ringpai ko. Khamathā ot sālagala mirin ringpai. Chithāhaokida nana kakapang hi important sākachangkhat. Nana kapang yonhaiakhava mirin chi reverse masāpaimana. Ya, iwui mirin hanungkhangai chang da nana kahaolala mahanungpailui mako. Chiwui vang eina choice. Choice kasā hi thangmeilāk eina choice sālu. Nana mangmulāk eina choice sāhaiakhava chang, na mirinli regret sāra ko. Maikashi mirin samphangra ko. Nana mirinli thangmeilāk eina choice kapanghaiakha na mirinli ringphāra ko. Nana ringkaphā mang maningla nawui vang eina nawui shimkhurla ringphāra ko. Nawui society la ringphāra ko. Chieina, hey, it is too late kaji atam marāranglakha, nana sāki kaji chi thangmeilāk eina mathālāk eina sālu kaji chi hāngngai. Laga ara nana hili zingkum shini home missionary sālaga pamhaida na thāda yaron ngalābing, khanuithotbing, naoshinaobing, shimkhurbingli visit kasā nana thāda ngasopamlaga seihā sākhangarum, khararchan sākhangarum, society li khangarum, church li khangarum sāda nana hi ara experience, zingkum shiniwui experience hi kapai maningda. Chihaida ara nala, ina nali ngahānkhangai pana thāda, hina hi, ramli leida khaleiya avāvabingli matailāk eina naongarāli, inao hili mathāmeikhavaiwui vang, inao hi okathuiwui thāda kahor mathāmeida theilaga yang, iwui shimkhurlila, iramnaolila, iwui church lila, iwui shanglila, leida khaleilila mathāmeida unglaga mi akha ngasāranu da machuklaga naongarā hivak chihokada khaleibing hi, hili nana thāda matailāk eina avāvabingli nana khi hāngngaikhala? Nana hāngchiphun khangai leiakha kha hāngmilu cho hipai. Iva parenting wui apongli iva mathem, iva nao maleimada i hipa hiva yākhava matheimana katheiva. Kha thālala ina observe kasāli, i Tangkhul Church Delhi li rākazangli, Tangkhulwui ava ngarābing, avā ngarābingna naongarābingli kathāda khanganaokhala kaji apong chili ina observe kasāli theikakhui lei. Ina hiwui parenting hili, Delhi li pamda khalei Varivarali katheiya committed sālāk kaji avāvabingna nao kathāda sem, shimli pamda khalei avāvabingna naongarā kathāda sem kaji chi ina machuklaga, ithum Tangkhul society hi parenting wui apongli ngazanlāk eina leida leida ina theikhuiya. Avāvabingli accuse kasāva maningmana. Matheiphalungmada, phap matāmada, or ngalangchārna kahaiwui vang eina thāda aware makasā or masākharar thāda khaleiva leikahaina. Rimeikapta ithumwuili shoida khalei, Vareshinao akha sāda, Vareshi ava, Vareshi avā akha sāda, haklāk eina shoida khalei area akha chi khikhala jiakhava, naongarā hi nganuida leilaga, a innocent sālāk eina kapam atamli naongarābingli kaphā apong matamchitheikharar, seihā kasā matamkachithei, naongarābingli mirin hithāda ringra kho da matamchithei, kala naovangna da serious sālāk eina chara tālaga seihā masākhami hi sāchilāka. Ithumwui avāvabing iwui observation li katharan seihā sāphokkhala jiakhava, nao chi shuingarui phokhaira, nao chi ngarik phokhaira, nao chi addict tāhaira kaji tharan chara tālaga seihā sāphok kaji tharan. Chi yonna avāvabing. Nao china tamchitheiranda leilaga, hāngchitheiranda leilaga, mathālāk eina Varivarāwui apong tamkachithei, hāngchithei, hāngkachithei hi darkar sālāka. Naona ngarikkahai atam chitharan, naona pākahai atam chitharan nana chara tālaga seihā sāda khalei chi marakhali, mai seihā kasāva important sāsera, darkar sāi, seihāva sāphalungra chi kha marakhali huikahai, huina phaningkakhui kaji hi leipapam. Chieina ithumwui ramvakli leida khalei ava avābing hi parenting wui apong hili thāda pastor bingnala or kachikathā kabingla hiwui apong hili mathālāk eina educate sāngasakngai. Ithum hi parenting wui apongli kachungkha thāda vātda lei shimvakki. Chieina hiwui apong hili kachungkha thāda yang tamkhuikhavai, tamchitheikhavai apong thāda theida lei, thei. Okay, okay. Os, ningshinaira. Ara khanaowa sāda thāda, hiva hi nana hāngkhangai ngai hānglu kha matailāk eina, nana arui pamda khalei yang, nana arui pamda khaleiya, nana arui otram ngathāda khaleiya, nawui church, Tangkhul Church Delhi li thāda hāngkhangai leila? Chithāda hāngkhangai lei, nana khikha leikha kha hāngmilāklu cho. Tangkhul Church Delhi hiva iwui vangva rarsangkhavaiwui songja haklāk eina i hi Delhi li rākhui. Rarkasang jiakhava mai Jishuli i thāda class 10 katamli, atamli Jishuli theihaira. Kala Jishuwui apong songja kaji hi i Bible College li kachungkha thāda vātamkhui. Kha practical knowledge kaji hi i hi Delhi wui eina haophok kaji. Practical knowledge, ya? Head knowledge hiva university li mathālāk eina thāda ojābingna mathālāk eina shape sālaga train sāmi kahaina. Kha practical knowledge kaji hi i Delhi li kachungkha rātamkhui. Varivarāwui nao akha sāda kathāda ringra khala, humble sālu, submissive kasā mirin, kala gentle kasā mirin hi kathāda ringra khala, kala ina Varivarāwui kahāng kathāda nganālaga Varivarāwui otram kathāda ot ngathara khala kaji i hi Delhi li rātamkhui. Chivang iwui vangva Delhi hiva mamalaipaimana. Iwui vang hakmeikap kaji iwui manglārin shape kasā hi. Khareliva thāda khaleiva leihaisā. Oh, china yes, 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 mathālāk eina shape iwui manglārin shape kasā hiva Delhi li thāda shape sāi iwui manglārin. Hithākha i perfect sāhaira kaji maningmana. I am sure. Still thāda need to grow. Yaruila rar, thāda improve sāki kaji room chi kachungkha lei phuko. Iwui makakashung mavākashung kachungkha lei. Yaruila thāda haksangkhavai, reisangkhavai, improve sākhavai kachungkha leida lei. Okay, okay. Leishiya Tangkhulnaobing, aja Ojā Sangshimli Shatsang, ali hithāda khararchan sākhangarum hi eina thāda iniwui viewers kala audience bingna ringphāda nganākhuihairara da machuka. Kha ina yaruili akha hithāda pongaida lei. Ojā hi hili home missionary sāda zingkum 7 pamkahaina. Kathā sālala, ana Varivarāwui apongli mathāmeida, chungmeida theikhuingaiya da a hi Korea li shoktamhaokida leida leiya. Awui ministry vang, kala awui, ana tamvāki kaji, kala ani preigaharni shimkhur hiwui vangla thāda seihā kasāli phaningungmilaga atam kachida ithum katom mingaroksa kaji chi thāda hāngngaiya. Nathumna atam kachida katom milaga iwui channel hili thāda subscribe la sāmi, like la sāmi, kala khayangla yangkhami vang ningshi ringphāya. Aruila rārāda khalei hili mathāmeida yangmida, ningsangmeida yangmida katom milāklu kaji chi thāda hānglaga hi eina katang sāuka. Ojā nali kachangkhat Ningshi ringphāhaira, iwui chānphei hili nana ningtonglāk eina rāzangmilaga nawui experience eina ngasoda nana share sākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Iniwui yangda khaleiya viewers, audience bingnala nganāngailāk eina nganāmida leira kaji chi thāda i shitsanglāka yong. Nawui katam kashi, nawui ot kasā katongali mangā vāmeiranu, Varivarana zangmida athei khamatheiya, kala ringkaphā home missionaries, missionaries akha rārāda khaleilila akha ngasāranu kaji chi thāda iya hānglaga hi eina katang sāwui nawui katam kashi katongali kala mahaimeilu kaji chi hānglaga hi eina ngachang haosa ojā yang. Ningshi ringphānaira. Ningshi.